naimbag Arabiyo kakabsat. At toy ni Pastor Joey, ti kadwayo iti panagdebosyon kan panagkararag, iti daytoy nga oras iti Sabado. Si ayat ni Jesus, softly and tenderly, Jesus is calling. Kadoon da kakapsat, iti panagkanta ti daytoy nga imno. Si ayat ni Jesus na umawag kada tayo. Mata magururay iti ruangan, kumita ka na tayo. Umaikan, nabanugan, umaikan. Si Ema ni Jesus na umawawag, managmasul, umaikan. Apayag-bayag tay panangawag na, umayab kada tayo. Apay di tay kasut kaasina, asina kada tayo. Umaikan, namanugan, umaikan. Si Ema ni Jesus na umawawag, managmasul, umaikan. Tiyempo na itan kanitut aglabas kada tayo. Sipngat ken patay umayda aminen, umaydan ka na tayo. Umaikan, umaikan, nabanugan, umaikan. Si Ema ni Jesus na umawawag, managpasul, umaikan. Karina ti dakkel na ayat na kada tayo. Mga sinupay managbasul tayo, pakawanen na tayo. Umaikan, umaikan, namanugan, umaikan. Si Ema ni Jesus na umawawag, managbasul, umaikan. Kakabsat, ket kumanti makipagpanpanunot kada kayo. Babayan iti sumagmamanulang a versikulo manipod ti kapitulo 4 iti Ebanghelyo segon kan San Juan. Verse 11, Apo kinuna ti babae, naunig ti bubon ket awan met ti pagsakdom.
Pangalaam nga rod iti nabiyag adanom. Inted kada kami ni Jacob, akapuunan tayo daytoy abubon. Naging inuman na daytoy abubon, agrama na kita anak kandarakan na. Dakdakkel kakadingam ni Jacob. Siya sinuman nga uminom iti daytoy adanom, mawaw tumanen kinuna ni Jesus. Ngam ti uminom iti danom nga itad ko, saan to na mawaw? Tati danom nga itad ko agbalinto nga ubog iti uneg na, amang ted kan kuana tinabiyag adanom, kan biyag ngagnanayon. Apo kinuna ti babae, ited mo kanyak daytoy adanom, tapno jakton mawaw, when umay sumakdo ditoy. Ti Diyos, bendisyonan na iti panakaybasa, tinasantuan ng Ebanghelyo. Iti nagpalawas, nakita tayo, ti mensahe, ti Kapitulo 3, nga, ad-adda kuma, ani Jesus iti may dayaw, saan kat ada tayo, kaya iti accomplishment sayo, kaya iti baligi tayo. Kuna tayo, more of Jesus and less of us. At adda kuma amay tanok ni Jesus, saan kat ada tayo. Iti daytoy arabi ikakabsat. Siputan tayo man daytoy pasat iti saritaan da Jesus ken ti babae a Samaritana. Iti mun una versikulo, mabasa tayo nga inbaga ni Jesus, nga iso iti danom anabiyag. Iso ti pagapuan iti danom anabiyag. Gapuna ti babay ko na Apo, nabunag ti bubon ket awan mo ti pagsakdom, pangalaam ka di tinabiyag adanom. Ngem, siputan tayo pay, dayjay sumarno apaset. Kunana, siya sino man uminom ti daytoy adanom, mawaw to ngem ni Jesus kinunana pay, ti uminom iti danom ay tad ko santo na mawaw. Gapuna ti babay kunana, Apo itad mo kanyak daytoy adanom. Ado dagiti aramidan tayo. Tapno masatisfy dagiti kayat tayo. Masatisfy ti bagi tayo. Ado dagiti gatangan tayo. Tapno mapnek tayo. Ti panagkuna tayo ket no adda kada tayo ti daytoy abanag. No adda kada tayo daytoy nga alikamen. No adda kada tayo ti daytoy alugan. Daytoy napintas a pagtaengan. No makapan tayo ti sa bali a lugar, sa bali a nasyon. Ket kompleton ti biag tayo. Awanen ti pagkasapulan tayo. Kakabsat, awan iti uray anyaman. Dito'y lubong ti makapnek kadagiti nang runa ken kang runaan kasapulan ti tao. Nilaeng Jesus. Nilaeng Jesus. Amin dagiti banbanag dito'y lubong iti pagarup tayo ket makaitedda iti ragsak, makaitedda iti panakapnek. When mabalin maitedda ti ragsak ken pakanakapnek ngem saan daytoy nga agbayag. Saan daytoy nga agbayag. Ti kasapulan ti tao ket ni Jesus. Ti kasapulan ti tao ket ni Jesus. Jesus is the only one that we need. Kunang ti may sa kanta. Ni Kristo't sungbat, tarigagay ko. Ni Kristo't sungbat,
araraw ko. Manubot mangbaw, tisar mangagas. O hallelujah, isuamin kanyak. Christ is the answer to all my longings. Christ is the answer to all my needs. Savior, baptizer, the great physician. Oh, hallelujah, is all I need. Isu ti pagapuan iti danum anabiyag, ket ti so amin nga uminom iti daytoy santo pulo sa mawaw. Mapnek to. Isu lang ti kasapulam kabsa. Isu lang ti kasapulan tayo. San tayo kadi paalilaw, iti wagas ti lubong. Dagiti banbanag dito'y lubong temporaryo da. Sandang agbayag. Gam ni Jesus, isu laing ti sumbat kayo ti tarigagay ken pagkasupulam kita. Umasidag ka ken kuana. Ti inoy tatay ko na umaykan. Umay ka. Kado anak. Umasidag ta ken Kristo. Uminom ta iti danum anabiyag. Tapno mapnek ta. Saan tanton pulos. Nagkasapulan pa. Si kaamasakit. Umay ka ken Kristo. Bayam apeneken na ka iti makaagas adanom. Peneken na ka iti makaagas a presensya na. Si kang agladadingit, umay ka ken Kristo. Bayam apeneken na ka iti liwliwana. Si kang agkasapulan, umay ka, kado anak, intaken Kristo. Ipalubos mo, asabten na, dagiti amin a pagkasapula. Umay ka kabsat, umay ka ken Kristo. Agkararag tayo. Umasidag kami kan ka, O Jesus. Umay kami kan ka. Si kalang ti gubwayan ti amin a kinaimbag. Si kalang ti makaipaay kayo ti amin a kasapulan mi. Si kalang ti makaagas kada kami. Si kalang ti maka-up dagiti ladingit nga adday ti puso mi. Si kalang ti makaited kayo ti amin a pagkasapulan mi. Gapuno masilig kami kan ka. Kat agtalik kami kan ti parabor kan ayat mo. Agtalik kami iti asin. Arakupon na kami, Jesus. Arakupon na kami. Tida ito kanito wapo. Nawatag kan ka. Salwadam, aywanam, bantayam. Nagita amin na kadwak, tida ito panagdebosyon, tida ito rabii. Yadoy may dati nyaman na didigrakin kinadakes. Pagasatem ka di ida. Tinagan mo Kristo. Dahito't kararag ko para kadakwadakin kararag mi. Amen. Amen. Kakabsat, no kaya't ti mangipaimot iti sagot, pagyaman, iti Dios, babayan iti iglesia, tinak si United Methodist Church. At to'y nagiti bang accounts, kan GCash accounts sa iglesia, mabalin nyo may transfer. Nagiti pagyaman nyo, sagot nyo, it kadagitoy. Maminsan pa'y kakabsat, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayaw ti tunggal rabi ti Sabado, ngagko na,
Tiapo, paraburan, kan benisyon na kayo, tiapo, aywanan na kayo. Amen. Amen. Bye-bye.